Yie liuz ih cing, ih hnoi naaiv yie deix nyei maa nyei qiex jienv naaiv bun mienh muoz-doic muangx. Ninh mbuo liuz jiex daaih caux yie mbuo ganh muoz-doic yietc zungv orqc, mienh muoz, loz-hnoi juangc deic-bung mienh. Wuov deix mv juangc deic-bung mienh deix corc mv hiuv duqv yie mbuo juangc deic-bung mienh aqv. Mv baac gorngv naaiv, maaih mienh hiuv, corc maaih mienh zouv lauh daaih, leiz deic-bung lauh daaih ninh mv jangx mv bei. Yie mbuo naaiv loz-hnoi yiem Namh Korqv laangz, yie nyei die nyei mbuox heuc Fuqv Seng Liemh, nyei maa heuc Goiv Daqv. Ih zanc naaiv ninh mbuo yaac i hmuangv nzuonx seix mingh lauh aqv. Ih zanc maaih yie mbuo ganh fu'jueiv muoz-doic hnangv. Liuz ninh nyei die yaac mv haih duqv hiuv duqv ninh gorngv duqv maaih. Ninh nyei qiex yie haaix ndau mv hiuv. Nyei maa se ninh gorngv duqv zuqc zungv an jienv naaiv. Liuz jiex daaih yie daaih bun an jienv naaiv bun mienh muoz-doic muangx oc. Mbuo muangx yie naaiv ninh aqv daaih mv baac yie gaengh muangx mv duqv ninh gorngv hnyouv mv hiuv duqv. Naaiv yaac bungx daaih haaix mv nangc njang, mv duqv muangx duqv mengh mengh bei.